Ostatni tydzień nie należał do łatwych dla przedstawicieli najstarszej tureckiej partii, czyli Republikańskiej Partii Ludowej CHP. Dlatego, że w czwartek, 21 maja, sąd administracyjny w Ankarze wydał wyrok, który kasował postanowienia kongresu. Kongres, o którym mówię, miał miejsce w listopadzie 2023 roku i zgodnie z nim na przewodniczącego partii został wybrany Özgür Özel. Odsunął on od władzy Kemara Kılıçdaroğlu, który był właśnie przewodniczącym partii od 2010 roku. I co się od tego momentu stało? Tutaj oczywiście Özel nie uznał tego wyroku. Razem z innymi przedstawicielami CHP zabarykadowali się w siedzibie w Ankarze. W niedzielę Kemal Kılıçdaroğlu wezwał policję, która wdarła się na teren w siedziby CHP, używając gazu łzawiącego, używając gumowych kul. Özel po tym, co się stało, udał się na marsz do parlamentu, dlatego że razem ze swoimi zwolennikami szedł ulicami Ankary, właśnie do siedziby tureckiego parlamentu. Robił to w ulewnym deszczu, wszedł nawet na Toma. Toma to jest opancerzony wóz z armatką wodną, taki symbol tłumienia protestów w Turcji. Następnego dnia miał miejsce meeting w Izmirze, gdzie właśnie nawoływał do tego, żeby się nie poddawać, żeby o partię walczyć. Z drugiej strony Kemal Kılıçdaroğlu chce utrzymać swoją władzę, którą mu przywrócono, choć przez właśnie część swojej partii nazywanym jest Kemalem zdrajcą. O tym wszystkim w najbliższym odcinku podcastu zapraszam do słuchania. Znajdę Maraba, dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Instytutu Badań nad Turcją. Tym razem zabierzemy Państwa w podróż do Turcji i porozmawiamy o tym, co aktualnie dzieje się w kontekście Republikańskiej Partii Ludowej, czyli tej partii, która założyła, może nie założyła Republikę Turcji, ale to założyciele Republiki Turcji założyli właśnie tą partię i działa ona od początku istnienia Republiki z przerwami, ale mimo wszystko cały czas działa. To jest jej trzecie. Mówi się o tym, że to jest trzecia przerwa, no ale pytanie właśnie, dlaczego przerwa? I dzisiaj w tym odcinku przyjmiemy taką trochę formę, która mam nadzieję, że z nami zostanie. Znaczy, będziemy rozmawiać o Turcji razem z Justyną Oszus, którą Państwo pewnie kojarzą jako właśnie wiceprezeskę Instytutu Badań nad Turcją. Ja nazywam się Karina Wandalszowska i mam przyjemność właśnie tutaj ten podcast zazwyczaj prowadzić, dlatego że będziemy wspólnie rozmawiać o tym, co dzieje się w Turcji, co jest z Turcją związane. Co któryś odcinek będzie tak wyglądać, że będzie to taka trochę nasza wycieczka do Turcji, gdzie Justyna będzie pytać, zaczynać, prowadzić rozmowę, a ja będę Państwu opowiadać o tym, co w Turcji się dzieje, żeby było mi trochę łatwiej niż tak po prostu samej prowadzić narrację, ale chcielibyśmy w ten sposób Państwu właśnie wyjaśnić te rzeczy, które z Turcją są najbardziej związane. Na początku chciałabym podziękować wszystkim naszym patronom, dlatego że to dzięki nim możemy tutaj te odcinki nagrywać. Cała lista patronów jest dostępna w opisie. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby wesprzeć naszą pracę, to oczywiście na dole też są linki zarówno do Patronite'a, jak i na platformę, gdzie można nam postawić wirtualną kawę i postaramy się o tej Turcji więcej mówić i rozmawiać. A teraz przeniesiemy się już do tego, co w Turcji się działo, a ja oddam głos Justynie, która poprowadzi tą dzisiejszą rozmowę. No więc witam Cię dzisiaj w innej troszkę roli, bo dzisiaj zamieniłyśmy się delikatnie rolami. I tak od kilku dni dochodzą do nas niepokojące informacje z Turcji. 21 maja Özgür Özel został usunięty ze stanowiska przewodniczącego głównej partii opozycyjnej w Turcji, czyli partii CHP. Tego samego dnia dekretem prezydenta Erdoğana zamknięto prywatny Uniwersytet Bilgi, który jest takim dosyć prestiżowym uniwersytetem w Turcji. A 3 dni później odwołano tę decyzję i 24 maja policja siłą wkroczyła do głównej siedziby partii CHP. I moje pytanie do Ciebie, co tak właściwie dzieje się w tej Turcji i o co w tym wszystkim chodzi? No właśnie trudno jest powiedzieć, co tak właściwie dzieje się w Turcji, dlatego że właśnie Sąd Administracyjny w Ankarze wydał tutaj wyrok, chyba to jest dobre stwierdzenie, o tym, że ten kongres, który miał miejsce w listopadzie 2023 roku, który właśnie wybrał Özgüra Özel'a na przewodniczącego Republikańskiej Partii Ludowej, że on jest nieważny. Argumentem do tego były to, że głosy miały być kupione, że
Głosy były nieważne, że były oszustwa wyborcze. I jakby tutaj, że tak na dobrą sprawę on nie powinien dojść do być ważny, bo został kupiony. I tutaj, żeby nie było, z tego co wiadomo, to jeden z osób, który wspiera Kemala Kılıçdaroğlu, czyli tego, który przegrał z Özelem, no to jakby złożył taki wniosek do prokuratury. Kemal Kılıçdaroğlu, który był na czele partii od 2010 roku. My możemy tutaj Państwu zobaczyć, my też tu Państwu na YouTubie wrzucimy różne grafiki do tego, ile razy on przegrał. I to jest taka grafika, która się bardzo często pojawia, że on przegrał wszystko, co mógł przegrać. Pojawia referendum, przegrał wybory prezydenckie. Co prawda jednych wyborów chyba w 2018 startował Muharrem İnce, ale on startował w tych ostatnich wyborach ostatniej szansy w 2023 roku i przegrał z Kretesem. A wtedy już sondaże wskazywały, że Ekrem İmamoğlu czy Mansur Yavaş, pierwszy to jest burmistrz Stambułu, który zaraz siedzi w więzieniu i grozi mu 2350 lat więzienia. Drugi to jest burmistrz Ankary, że oni mają dużo większe szanse. Ale on się uparł i wystartował i przegrał. No i ten kongres go odwołał z tego stanowiska. I wszystkie postanowienia, które od tego momentu zostały zawarte, również zostały jakby uznane za nieważne. I teraz mamy sytuację, w której po pierwsze, według tureckiego prawa, sąd administracyjny nie jest sądem, który może taki wyrok wydać, ponieważ jeżeli chodzi o tureckie wybory, mówi się tutaj, że Najwyższa Komisja Wyborcza jest tą instytucją, która może stwierdzić, że jakieś wybory są nieważne. To tutaj nic nie zmieniło. A oprócz tego no mamy szereg rzeczy, które zaskakują. Znaczy to, że ten wyrok powinien zostać potwierdzony przez wyrok wyższej instancji. Tutaj oczywiście jest 2 tygodnie na odwołanie się, ale został on wprowadzony w trybie natychmiastowym. Bardzo dużo kontrowersji. Politycy GHP w Ankarze stwierdzili, że zajmą siedzibę i po prostu nie przekażą Kemalowi Kılıçdaroğlu, a który wezwał do tego, żeby przekazać jego pokojowo zwierzchnictwo. No i doszło do tego, że oni zaczęli okupywać budynek GHP w Ankarze. No i Kemal Kılıçdaroğlu wezwał policję. Oczywiście tutaj pewnie mamy bardzo dużo informacji, które gdzieś tam się pojawiają. Nie jesteśmy w stanie jakby stwierdzić, czy na pewno on wezwał policję, czy ta policja już tam była i weszła, czy jakby pewnie trudno jest to stwierdzić, ale jest powiedziane, że wezwał policję. Oni chyba nawet krzyczeli tam Kemal zdrajca, nie? Jeżeli dobrze pamiętam. No i ta policja używając gazu łzawiącego, używając gumowych kul, używając armatek wodnych, weszła do siedziby GHP, rozwalając drzwi, rozwalając bramę, co Państwo widzą tutaj w tle. No i to poruszyło bardzo Turków, którzy no, uważali, zawsze myśleli, że nie będzie zamachu na Republikańską Partię Ludową. No choćby dlatego, że to jest to partia założona przez Mustafa Kemala, że to spotykało Dem Party, prokurdyjską partię, to co też inne partie spotykało. Ja sama widziałam, jak policja wchodziła na Kızılay'u do siedziby partii, komunistycznej partii Turcji, to że jednak to nie będzie spotykało tej najstarszej partii, która zbudowała republikę. No spotkało ją. Tutaj oczywiście Üzgün nie uznał tego, co się stało. On swoje pieczęci tego przewodniczącego GHP oddał dla któregoś z prowincji do przedstawicielstwa. Przedstawicielstwa wszystkich 81 prowincji jakby stwierdził, że dalej go popierają. On udał się na czele, no właśnie, tych wszystkich, którzy byli tam pod tą siedzibą w marszu na parlament. Tutaj też mamy takie zdjęcia, które myślę, że zapadną gdzieś w historii Turcji, bo spadł lewny deszcz i oni zmokrzy idą do tego parlamentu. Został wybrany przewodniczącym grupy parlamentarnej GHP, przez co twierdzi, że teraz, tak jak na początku Republiki, siedziba partii jest w parlamencie. No ale to jest to, co wiemy, co się stało. Pewnie do tego, jak to się dalej potoczyło, jeszcze przejdziemy. Ale jeszcze mamy ten Uniwersytet Bilgi w Stambule. Jest to prywatna uczelnia, która naucza w języku angielskim, która została zamknięta nagle. W sumie wszyscy zostali na bruku z dnia na dzień. Znaczy studenci, wykładowcy dowiedzieli się o tym, że uczelnia została zamknięta. Dyplomy tej uczelni chyba też cofnięte. Choć ta informacja była bardzo lakoniczna w tym dzienniku ustaw. W sumie nie wiemy pojęcia, dlaczego tak się stało. 3 dni później mieliśmy nową informację w dzienniku ustaw, że ta informacja została cofnięta. No i oczywiście ludzie popierający prezydenta Erdoğana stwierdzili, że on po prostu badał sprawę i wyciągnął nowe wnioski z uwagi na to, że popiera tutaj studentów i pracowników i dba o ich dobro. Oni oczywiście protestowali przez te dni na kampusie.
No mówi się o tym, że ten uniwersytet między innymi został zamknięty dlatego, że kupił go w 2019 roku holding, który teraz jest oskarżany między innymi o wspieranie terroryzmu i Mhm. wiele malwersacje finansowe i tak dalej. No i teraz prowadzi go chyba powiernik państwowy, czy jakbyśmy to nazwali. No taka instytucja w Turcji, która ostatnio cieszy się dużą niesławą, można by było powiedzieć. No i to się działo w Turcji przez ostatnie kilka dni. To znaczy, jak Państwo widzą, rzeczy stało się dużo, one się działy bardzo szybko i z jednej strony też mamy bardzo wiele informacji teraz sprzecznych, które się pojawiają, więc na pewno w ostatnim tygodniu z Turcją nudzić się nie dało. Dobrze, wspomniałaś o długim wyroku Ekrema İmamoğlu i o ciężkiej sytuacji partii DEM, która w sumie w ostatnim czasie dosyć się zmieniła, bo jak pewnie Państwo wiedzą, jeżeli nas obserwują, do tej pory tej partii jakby najbardziej dokręcano śrubę, można tak powiedzieć, a w ostatnim czasie trochę się tam pozmieniało i jakbyś mogła powiedzieć, jak teraz wygląda ta ogólna sytuacja opozycji? Sytuacja partii opozycyjnej to w sumie mógłby być nowy odcinek naszej rozmowy i może Państwu taką rozmowę zrobimy, ale no przede wszystkim mamy tutaj sytuację rozbicia opozycji. Bo jak sobie Państwo patrzą, my tych partii w Turcji mamy bardzo dużo. To znaczy, no z tych takich głównych oczywiście mamy AKP, mamy MHP nacjonalistyczną, która jest w koalicji z AKP. Mamy tą, która jakby wydzieliła się z MHP, czyli i partii, dobrą partię. Mamy oczywiście DEM, właśnie prokurdyjską, która zawsze była tą partią, której najbardziej dokręcano śrubu, o czym za chwilę. Mamy odnowioną partię dobrobytu, mamy partię komunistyczną. Ostatnio to, co widziałam w sondażach, i tutaj myślę, że zrobimy Państwu w ogóle odcinek o partiach w Turcji. Mamy Anahtar Partii, partię klucza, kluczową partię. Można tak Jakbyś powiedzieć. to przetłumaczyła? No tak jak ty powiedziałaś No. właśnie, coś takiego. A-Party ma taki skrót, która wyłoniła się z i nagle w sondażach też ma jakieś głosy. Czyli coś, co w ogóle w jakiś sposób jeszcze bardziej zaskakuje. Mamy bardzo podzieloną scenę polityczną. Mamy też, no właśnie, od wyborów lokalnych w 2024 roku, kiedy się okazało, że CHP wygrało z AKP, jeżeli chodzi o całą Turcję. Oczywiście tego nie można odnosić do tak w ogóle poparcia CHP, ponieważ CHP nie miało większości. Znaczy, gdybyśmy sobie to zliczyli tak w ogóle, to w koalicji AKP i MHP i tak by wygrało, to po pierwsze. CHP musiało zrobić jakąś taką bardzo dużą koalicję. Z drugiej strony musimy pamiętać, że wybory lokalne to nie są wybory parlamentarne. Dlatego, że jednak w wyborach lokalnych ta relacja lokalna się dużo bardziej liczy niż przynależność partyjna tylko i wyłącznie. Więc to nie jest powiedziane, że gdyby te wybory parlamentarne były rok później, to że tutaj wygrałaby CHP, ale na pewno odrobiła pewną lekcję. Dlatego, że Kemal Kılıçdaroğlu był przywódcą bez charyzmy. Znaczy w Turcji przywódcą nie może być ktoś, kto nie jest wiecowy. Jest taka trochę specyfika Turków, że oni lubią właśnie tych przywódców, którzy przemawiają do tłumów, którzy porywają tłumy, którzy, no właśnie, są tacy bardzo charyzmatyczni. Taki jest Ekrem İmamoğlu, taki jest oczywiście Recep Tayyip Erdoğan, choć teraz widać, jak bardzo posunął się w latach, ale taki, broń Boże, nie jest Kemal Kılıçdaroğlu. I też Kemal nie jest aktywny w mediach społecznościowych, co Turcy też podkreślają. Tak, nie jest aktywny w mediach społecznościowych, też pamiętajmy, że opozycja turecka nie ma nic więcej oprócz mediów społecznościowych. To znaczy ma tak mało możliwości takich mediów tradycyjnych, że jedyną szansą na wyjście, szczególnie do młodych, którzy są jednak tymi, którzy najbardziej popierają opozycję, są media społecznościowe. A Özel nie dość, że jest w mediach społecznościowych, nie dość, że jest wszędzie, to też teraz bardzo jeszcze podbiły się jego notowania po tym, jak się okazało, że nie jest wszędzie z ludźmi. Znaczy, popatrzcie sobie Mhm. Państwo, idzie razem z ludźmi na parlament, moknie w deszczu, wchodzi na Toma. Tom to jest opancerzony samochód z armatką wodną, taki symbol w Turcji rozprawiania się z protestami. To my myślę, że jak Państwo chodzili czy po Stamburze, po Stambule, na Taksimie na przykład, czy po Ankarze w pobliżu parlamentu, na pewno je Państwo widzieli na 100%. I to są właśnie auta, które wyjeżdżają, kiedy mamy protesty. I one faktycznie tymi armatkami wodnymi leją wodą po protestujących. Ja od razu powiem, nie jest to Iran, żeby Państwo sobie od razu nie dopowiadali. Tam nie ma informacji o zabitych i nie ma zabitych, pewnie ta informacja by była. O jakichś ciężko rannych też nie ma informacji, no ale
Protesty są tłumione właśnie przy użyciu gazu łzawiącego, armatek wodnych, kul gumowych. No i też możemy sobie liczyć z tym, że wielu z tych ludzi dostanie po prostu wyroki za walkę z policją. I jak sami Turcy mówią, turecka policja to nie jest łagodna policja. No więc mamy sytuację, kiedy on wchodzi na tego Toma. Mamy sytuację, kiedy on faktycznie z tymi ludźmi jest. To jest ten, który idzie razem z nimi, a nie gdzieś tam się ukrywa. Więc na pewno też trafi mimo wszystko do Turków. No więc odkąd ta partia wygrała wybory lokalne, to chyba kilkunastu już burmistrzów z ramienia CHP zostało odwołanych. Czy odwołanych. To usłyszało zarzuty i zostało zastąpione tymi właśnie powiernikami komisarycznymi. Chyba tak to się nazywa. Więc faktycznie są odsuwani wszędzie, gdzie się da. Słyszą wyroki, wielu z nich siedzi w więzieniach, no po aresztowanie Kremami Molu, to przecież nie było jedno aresztowanie, tych aresztowań od tego czasu to ja myślę, że w setkach możemy liczyć na dobrą sprawę. I oni w dalszym ciągu siedzą w więzieniach. Wiele kont w mediach społecznościowych, ludzi, którzy popierali opozycję, zostało usuniętych wyrokiem sądu. X to wykonał, no ale mimo wszystko jest to pewna forma dotarcia. I do tej pory to DEM było tą partią do bicia, jak można było powiedzieć. Wcześniej HDP, która się potem w DEM przekształciła. Demirtaş, przywódca właśnie HDP, siedzi w więzieniu od bodajże 2018 roku. Też ma sto kilka lat więzienia. I cały czas w tym więzieniu jest. No teraz mamy nowe otwarcie z Öcalan'em, czyli tym przywódcą PKK legendarnym, który siedzi na tej wyspie Imrale, jeśli dobrze pamiętam. Ale no właśnie w zeszłym roku, to już chyba będzie półtora roku na dobrą sprawę temu, kiedy mieliśmy takie nowe otwarcie, to znaczy tutaj MHP wyszło do tego, że zaczęli rozmawiać z Kurdami, mieliśmy pewien pokój z PKK, złożenie broni, ale też niewiele Kurdowie to przez to dostali, to te oczy zostały skierowane właśnie w stronie JHP i wydaje się, że to jest ten moment, kiedy to na poróżnienie opozycji, to znaczy pozyskanie tej DEM, która w końcu nie jest tą najbardziej uciskaną partią, do tego, żeby w momencie, kiedy rozprawiamy się w JHP, nie mieć aż tyle różnych oponentów do pokonania. Ale chyba wszyscy wiedzą, że to jest czasowe. Też ostatnio było jakieś zablokowanie właśnie języka kurdyjskiego jako drugiego języka narodowego, widziałam w tureckim parlamencie. Więc tak na dobrą sprawę DEM niewiele dostał od tego czasu, oprócz tego, że nie mówi się o aresztowaniach ze strony DEM-u, tak jak z aresztowania ze strony JHP. Ale no, taka sytuacja w Turcji jest lata. Czy Turcy sami mówią, że od czasów Park Gezi to 2013 rok i tych największych protestów chyba, które były we współczesnej republice, przynajmniej tej, ja już mówię, po dojściu do władzy AKP w 2002 roku. Więc ta sytuacja jest trudna, to znaczy ta sytuacja jest wielowątkowa, ta sytuacja jest no, coraz bardziej niedemokratyczna, bardzo kontrowersyjna. No ale jednocześnie no, jest to bardzo mocne granie na podzielenie opozycji, to znaczy jednym coś dajemy, drugim coś zabieramy i gdzieś ta opozycja nie może się zjednoczyć. A jak na to wszystko reagują sami Turcy, na te wszystkie wydarzenia ostatnich dni? Czy organizują jakieś protesty? Zwłaszcza, że teraz właśnie zaczynają się święta w Turcji. I no właśnie, czy te wszystkie wydarzenia, czy można powiedzieć, że one były tak przemyślane w czasie, żeby wpleść to właśnie w ten okres świąt i urlopu świątecznego, żeby ewentualnie jakoś powstrzymać Turków od wychodzenia, żeby właśnie oni woleli spędzić czas świąteczny z rodziną, zamiast wychodzić na ulicę protestować. Znaczy tutaj ciężko jest stwierdzić, że to jest przypadkowo, w momencie kiedy normalnie jak mamy święta ofiary, Kurban Tak. Bayramy, one trwają 4 dni. One się mają zacząć we wtorek wieczorem. My nagrywamy ten odcinek we wtorek, Państwo oglądają w czwartek, no może oglądają go Państwo później, więc te święta ofiary na sprawy się jeszcze nie zaczęły, a urlop w tym roku jest od poniedziałku, no ale biorąc pod uwagę, że to zostało ogłoszone w czwartek, no to w sumie od soboty, no bo wtedy mamy 9 dni, bo one powinny trwać do 30, czyli do soboty, no to mamy sobotę, niedzielę, poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę, 9. No, więc ciężko jest na takie święta nie wyjechać, tym bardziej, że Turcy zazwyczaj na święta wyjeżdżają do rodzin, wyjeżdżają na wieś, część wyjeżdża nad morze, jak widziałam już nagrania.
Więc no, ciężko jest tutaj stwierdzić, że to jest przypadkowe. Poza tym, jak mieliśmy czytowanie Ekrema i Mamolu, to też były święta. I też były wydłużone święta. Ja co prawda pytałam wtedy różnych Turków o to, czy tak było zawsze. Część z nich odpowiedziała, że tak było zawsze, ale ja już teraz wiem, że tak nie było zawsze i że oni po prostu nie chcieli w mediach społecznościowych też pisać mi na komunikatorach, że nie. A jak reagują sami Turcy? Co widziałaś w mediach społecznościowych? Jak przeglądałaś media społecznościowe razem ze mną, to co tam widziałaś? No, przede wszystkim duże niezadowolenie, komentarze odnośnie tego wkroczenia policji do siedziby GHP, że to jest zniewaga wobec Atatürka, bo jak można takie rzeczy robić, że Turcy myśleli, że przynajmniej chociaż do tego nie dojdzie. No i takie już podejście, że no, co jeszcze nas spotka? Jeżeli już takie rzeczy się dzieją, to co jeszcze może nas spotkać? Tak, no, w mediach społecznościowych widzimy bardzo dużo różnego rodzaju karykatur. Tutaj też Państwu wrzucamy te takie, które są najbardziej wymowne, głównie odnoszące się do tego, że Kemal Bey, czyli Kemal Kılıçdaroğlu, tak na dobrą sprawę jest marionetką Erdoğana. I że on został tam postawiony właśnie po to, żeby ta partia stała się partią marionetkową, to znaczy to była partia, która dalej działa, bo trudniej walczyć z partią, która jest nielegalna, zdelegalizowana, niż z partią, która jest legalna, ale generalnie to nie cieszy się poparciem, czy prawie, że nie funkcjonuje. Więc z jednej strony mamy bardzo dużo tego typu karykatur, które uderzają właśnie w Kemala Kılıçdaroğlu. Z drugiej strony mamy protesty, z tym, że tutaj bardzo ciężko jest stwierdzić, ile ludzi na tych protestach było. Mhm. Znaczy, protesty są w różnych miejscach. Były w Ankarze protest, za który też Izrael zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, ponieważ nie miał zgody na protest. On po prostu tak ad hoc przeszedł z jednego miejsca do drugiego. Na czele tłumów, jakby nie patrzeć. Mieliśmy we wtorek właśnie meeting w Izmirze. Ja powiem Państwu, że ja nie jestem w stanie określić, ile tych ludzi tam było. Znaczy, wiadomości widziałam bardzo różne. Od 7 000 do 100 000. Jak Państwo widzą, rozstrzał jest ogromny. Widziałam zdjęcia różnego rodzaju, które pokazują tłum albo nie pokazują tłumu, które pokazują jakby z tyłu, bo tych ludzi mało. Ale nie wiem, czy te zdjęcia, no głównie tutaj widzę, że podgrzewano przez stronę rządową, czy to są zdjęcia na przykład, kiedy oni się dopiero zbierali, kiedy już się rozchodzili, czy faktycznie z wiecu. Czy jaki wpływ ma na to oczywiście kwestia, że są święta, to, że też ludzie się boją. Bo takie rzeczy też trzeba wziąć pod uwagę, na przykład to, jak zamknęli Uniwersytet Bilgi, to, że inne uniwersytety w Stambule nie protestowały, to głównie niestety wynika z tego, że wszyscy się bali, że będą następni. GHP jest wspierane przez inne partie, bo tutaj wszystkie partie w sumie wyraziły poparcie. Niektóre z nich przyszły również na wiece, no ale na dobrą sprawę oprócz wyrażenia poparcia tam nie widać jakiejś tak jednej jedności. Każdy się boi, że będzie następny. Jeżeli chodzi o Turków, to oni też, ja słyszałam takie komentarze, że powinno się zrobić więcej, w sensie, że GHP powinno wyjść na ulicę jak we Francji, palić samochody, rozbijać szyby i pokazać złość. No, ale z drugiej strony to jest Turcja, więc możemy sobie wyobrazić, z jaką by się to spotkało reakcją, choćby policji. Poza tym ja myślę, że GHP nie chce do tego doprowadzić. I ja myślę, że ludzie są trochę przestraszeni, trochę nie wiedzą, co mają zrobić, a trochę po tym ostatnim aresztowaniu Ekrema Imamoglu, kiedy nic się nie stało przez rok, też są rozczarowani. Więc te reakcje są bardzo różne. Są protesty oczywiście za granicą, w Polsce też będzie w Warszawie, bodajże w sobotę 30 maja. No ale mówmy się, że tutaj jest o tyle bezpieczniej, że z terytorium Polski. No zobaczymy też, jaki ten proces będzie, czy on faktycznie będzie, jaki będzie duży i tak dalej, i tak dalej. Ale są protesty, jest niezadowolenie, jest bardzo dużo w mediach społecznościowych, jest poparcie innych partii, łącznie z tym, że na takie spotkania świąteczne, jakie są podczas Bajramu, no to Kemal Kılıçdaroğlu będzie się spotykać tylko z AKP i MHP. I tutaj wszyscy przywódcy partii różnych opozycyjnych wyrazili poparcie dla Izraela, łącznie z przywódcą koalicyjnym MHP, który nie tyle wyraził oczywiście poparcie dla Izraela, ale powiedział, że Kemal Kılıçdaroğlu już dostał to, że przyznano mu rację, że te wybory były sfałszowane i teraz powinien stanąć na czele, jakby bronić jedności. W tej obronie jedności powinien zwołać za miesiąc kolejny kongres, który będzie głosować nad przewodniczącym. No więc jakby nie patrzeć, jeżeli chodzi o koalicję, no to jest to duże słowo, nie? W sensie jakby mimo wszystko pokazanie, jak to powinno być zrobione, żeby te partie się
dogadały, w sensie partia się dogadała. Mamy wiele spekulacji na temat tego, czy Ekrem İmamoğlu i Özel założą nową partię. Jest nawet propozycja jej nazwy, chyba Ekim, od Ekrem İmamoğlu. Ale no to jest na razie w formie spekulacji. No też jak pokazują sondaże, które zostały przeprowadzone, ta partia może by zebrała trochę głosów, w sensie ona faktycznie w większości sondaży miała najwięcej ze wszystkich partii, ale jednocześnie daleko jej było do jakiegokolwiek rządzenia i ciężko powiedzieć, z kim by miała tworzyć koalicję. Więc to jest takie rozbijanie w środku opozycji bardzo mocno, jakby teraz dzielenia samej CHP. To są ludzie, którzy popierają Kemala Kılıçdaroğlu, ale mimo wszystko są ludzie, którzy jakby jednoznacznie uważają, że to jest zamach na tą partię. I sama partia będzie teraz bardzo podzielona, tym bardziej, że no przecież Izraela 3 razy wybierano w tych wyborów w listopadzie 2023, bo on 3 razy chciał pokazać, że ma faktycznie takie poparcie. No i pytanie teraz, co zrobi Kemal Kılıçdaroğlu? Czy on rozpisze faktycznie jakieś wybory, czy to na dobrą sprawę będzie tak, że on uzna, że to on jest jednak tym przywódcą CHP, jemu się ten fotel należy. No ciężko stwierdzić, ale też ostatnią rzecz, jak na to Turcy, warto zwrócić uwagę, że w tureckich mediach prorządowych, łącznie z Anadolu Agency i państwowych, TRT jest bardzo dużo narracji mówiących o tym, że to jest po prostu sprawa wewnątrz partii. Znaczy, że to partia się kłóci, partia się bije i to jest problem partii, nie problem narodu. Chcą to wszystko sprowadzić nie do problemu tego, że bezprawnie odwołano kogoś, kto mógł zagrozić przy urnach wyborczych prezydentowi jego partii, tylko sprowadzić to do tego, że no to jest jakby wewnętrzny problem partii, bo tam jest bardzo dużo przekupstwa, bardzo dużo korupcji, bardzo dużo problemów i ja nie mówię, że nie ma, bo nie jestem jakby w stanie Państwu powiedzieć, że nie ma, tym bardziej no ciężko powiedzieć, że nie ma w ogóle, no jakby to jest polityka. Tutaj bardzo dużo rzeczy, jakby możliwości sprawiają, że ludzie są bardziej otwarci na różnego rodzaju poczynania niezgodne z prawem. No ale tutaj jakby prawie że wszyscy są oskarżeni o łamanie prawa, łącznie z tym, że teraz oskarżono między innymi właśnie ten były zarząd DHP o to, że było konto na Instagramie, na Twitterze, które miały popierać i w ogóle. Więc jest tego bardzo dużo, no ale właśnie tutaj jest to próba sprowadzenia tego przez media rządowe do pokazania, że to jest tylko taka wielka chryja, mówiąc bardzo potocznie. Wewnątrz partii to nie jest nic, czym się Turcy powinni przejmować. I ostatnia rzecz, że Państwu jeszcze powiedzieć, do czego to może doprowadzić. E, Po aresztowaniu Ekrema İmamoğlu, żeby ustabilizować lirę, żeby ona nie spadła i żeby inflacja się jeszcze nie zwiększyła, wysprzedano mniej więcej 40 miliardów dolarów. Mówi się, że w tym momencie wysprzedano, żeby znowu ustabilizować rynki, między 6 a 10 miliardów, między 6 a 10 miliardów dolarów rezerw walutowych. Em, Więc to chyba mówi o tym, o czym my mówimy. To znaczy, tak jak widziałam dzisiaj takie statystyki, że Turcja jest na 4. miejscu, jeżeli chodzi o inflację żywnościową. To znaczy, w jakim stopniu zostało podwyższone jedzenie jakby jeżeli chodzi o inflację, po Wenezueli, Korei Północnej i Iranie jest Turcja, a też ma jeden z największych stóp procentowych w tym momencie. Mieliśmy spadek oczywiście na giełdzie, więc to wszystko, co się dzieje, bardzo mocno bije się na tureckich portfelach. I to może dopiero sprawić, że ludzie będą jeszcze bardziej niezadowoleni, choć pytanie, ile Turcy mogą wytrzymać? To jest, Gospodarka wytrzyma, tylko czy Turcy wytrzymają? tak, to jest bardzo dobre pytanie, na które no chyba nikt z nas nie zna odpowiedzi, bo ciągle partia rządząca przesuwa te. Tak, oczywiście, no samo to, że te dywizy upłynęli, no to wczoraj w poniedziałek, 1 lira kosztowała 8 groszy, Mhm. więc no my cały czas to widzimy, to znaczy, jeżeli sobie Państwo patrzą, taki przykład sprawdzałam mniej więcej miesiąc temu, ile to jest 5000 lir. W zeszłym roku było to 570 zł, miesiąc temu było to 460 zł, a teraz jest to 380 zł. Ja oczywiście to uśrednio, Mhm. ale mniej więcej tak, żeby Państwu pokazać, jakie są różnice, jeżeli o to chodzi, nie? Więc to też pokazuje, jak Turcy po prostu bożeją, bo oni dalej mają te Mhm. 5000 lir w portfelu. No tak. Powiedziałaś o tym, jak Turcy reagują na te wydarzenia, a co z resztą świata? Czy
na arenie międzynarodowej są jakieś reakcje na wydarzenia w Turcji? A jeżeli są, to jakie? Jeżeli powiedzieć reszcie świata, to można powiedzieć, że nikt nie chce umierać za Izmir, a nie Ankarę, parafrazując. Dlatego, że Erdoğan sobie wybrał dobry moment, to znaczy, no tu trzeba jasno powiedzieć, że ten moment międzynarodowy również wybrał sobie dobry. Bo po pierwsze ma dobre relacje z Trumpem i to widzimy, że te relacje z Amerykanami się bardzo poprawiły. Unia Europejska też obawiając się po pierwsze reperkusji po wojnie, która się dzieje rosyjsko-ukraińskiej, zatem to, że na Stany Zjednoczone nie będzie można liczyć w takim stopniu, jak myślano, że będzie można liczyć, no szuka sobie innych partnerów. No i Turcja jest tutaj dobrym partnerem, jeżeli chodzi o kwestie zbrojeniowe. Potem mamy szczyt przecież NATO w Ankarze w lipcu tego roku, 7-8 lipca, więc to jest moment, kiedy nikt na dobrą sprawę się nie wypowiada. To znaczy, ja nie widziałam, jeżeli mam być szczera, nawet wyrażenia zaniepokojenia przez choćby Unię Europejską czy NATO. To nie znaczy, że tego nie ma, to też jakby w ogromie tych informacji mogą mi gdzieś uciec, ale wydaje mi się, że gdzieś bym przynajmniej zauważyła jakieś wyrazy zaniepokojenia, a tego też nie było. Rosja zależy, to znaczy, jak oglądałam Sputnik, to tam są takie bardzo wyważone po prostu komentarze, które mówią o tym, co się stało. W Radiu Sputnik, który prowadzą dziennikarze, były rozmowy, które mówiły o tym jasno, że jest to pogwałcenie prawa, że na dobrą sprawę to właśnie ten sąd nie ma prawa do tego, żeby to urzekać, że to było polityczne, ale to są jakby audycje, w których no, są zapraszani przez dziennikarzy tureckich, którzy są wymienić z nazwiska, eksperci tureccy, którzy też są wymienić z nazwiska. Więc to jest to, o czym bardzo często się mówi, czyli że w ten sposób Radio Sputnik jest po prostu no, miejscem, gdzie można usłyszeć coś, co nie jest prorządowe. Mm, Jeżeli chodzi o wypowiedzi Rosji, też otwarcie nie było. Ja czytam takim Rosja Alıştırmaları Enstitüsü, jest coś takiego w Turcji. No właśnie takie wypowiedzi propos, że to jest wewnętrzna chryja wewnątrz partii, no ale też ciężko to odnieść do jakiegokolwiek stanowiska, to jest po prostu think tank. I, no i na dobrą sprawę nic więcej. To znaczy, i to jest coś, co myślę, że zniechęca Turków do robienia czegokolwiek. Znaczy to, że oni się czują zostawieni poniekąd. To znaczy, no, świat nie reaguje na łamanie praw człowieka, na łamanie no, praw demokratycznych, nie? Praw człowieka, no to tutaj to nie jest jasne. Iran. Ale świat nie reaguje, a niby wspierał Ekrema Imamoglu, jak ten w więzieniu wcześniej niby wspierał opozycję w wyborach lokalnych, a teraz w sumie nic. I ja myślę, że Turcy też trochę to jest rzecz, która ich stopuje, to znaczy boją się wyjść na ulicę, bo boją się tego, jaką cenę zapłacą za to wyjście na ulicę. No ja przypomnę, że teraz mamy 10. rocznicę w tym roku nieudanego puczu. Puczu, który zmienił wszystko, bo przykręcił śrubę wszystkim możliwym. Mm, Ale, no ale świetnie zareagował. No, jesteśmy do tego przyzwyczajeni, świetnie reaguje. I ja myślę, że ten moment mimo wszystko nie był przypadkowy, tym bardziej, że o tej sytuacji rozmawialiśmy już wielokrotnie wcześniej i wcześniej nie zdecydowano się na taki krok. A teraz ewidentnie sytuacja wewnętrzna i zagraniczna była na tyle dobra, że można go było przeprowadzić. Dobrze, to teraz już takie ostatnie pytanie kończące rozmowę. Wspominałaś o hipotetycznej nowej partii, która może powstać. Myślisz, że jest szansa, że powstanie właśnie taka partia, czy raczej nie ma co się tego spodziewać w najbliższym czasie przynajmniej? Powiedziałabym, że nie wiem, ale myślę, że gdyby w tym momencie powstała taka partia, byłaby to taki obraz dezercji Zela i Kemala Kılıçdaroğlu. Tym bardziej, że ja bardzo różne głosy słyszałam. To znaczy, słyszałam głosy o tym, że jak otworzą nową partię, to się okaże, że JHP już nie jest marką, ale ja myślę, że JHP dalej jest marką. To znaczy, to też jest tak, że Ekrem İmamoğlu, tak jak Özel czy Mansur Yavaş, burmistrz Ankary, przeciwko któremu też się toczą przecież sprawy w sądzie, oni mają poparcie i to duże poparcie. Zelmach, burmistrz Ankary, Mansur Yavaş, ma chyba największe z nich w Czech, przynajmniej jak Mhm. pokazywały sondaże wcześniej. Ale to też jest tak, że bardzo często wybierają ich ludzie dlatego, że chcą mieć jakąś alternatywę dla wyboru AKP. Pewnie ci rozczarowani, pewnie ci, których sytuacja ekonomiczna się bardzo pogorszyła i tak dalej, i tak dalej. Więc ja tutaj myślę, że jeżeli oni pokażą, że się rozłamują w partii, nie potrafią się dogadać, to część tych ludzi, która tak na dobrą sprawę po prostu szuka alternatywy anty-AKP,
a nie jest jakby jednoznacznie za nimi, to na nich nie zagłosuje, po prostu nie pójdzie do wyborów. I to też będzie trudne. To jest tak jak w rozmowach, to nawet jest rozmowa, którą ty miałaś o tym, że ludzie, którzy głosowali na AKP, którzy nawet teraz nie są zadowoleni z działania, boją się rozliczeń, to znaczy boją się po prostu tego, że jak przyjdzie inna partia do władzy, a CHP wspomina o tym, to będzie rozliczała wszystkich, którzy byli pro AKP. A Turcy też ma doświadczenie rozliczeń, czy pucze wojskowe i tak dalej, wszystkie były bardzo krwawo rozliczane. I tego też się boją, to jest jakby, to dzieli państwo, a nie łączy. Więc ja myślę, że jeszcze to wcześniej, myślę, że to by była zła decyzja. Nie wiem, co zrobi Kamarkiewicz na rolu. Czy on faktycznie jest tak głupi? Czy on jest tak zapatrzony w siebie? Czy on jest tak naiwny? Czy on jest po prostu przekupiony? Czy jakby które z tych rzeczy? Czy jeszcze coś innego, na co nie wpadłam? No bo teraz jakby najbardziej uczciwe w stosunku do wszystkich byłoby faktycznie zwołanie kongresu. Na zasadzie, okej, sąd nam anulował, ale my zwołujemy kongres, oddajemy głosy, wygrywa Izel pewnie i przynajmniej mamy kolejną legalność tych wyborów, nie? A tutaj no na razie nie widać tego, on w ogóle nie przyszedł do ludzi. On najpierw zapowiedział swoje pierwsze spotkanie z ludźmi 26 maja, 28, 26 jest dzisiaj, 28 maja, drugi dzień świąt, potem czytałam, że go przeniósł na 30 maja, no i wydaje się, że on się po prostu boi, no bo jak to inaczej nazwać, nie? No więc nie wiem, czego się spodziewać. Myślę, że nie. I myślę, że sondaże też pokazują, że mimo wszystko nie zostałoby to dobrze przyjęte przez opinię publiczną, ale tam się wiele rzeczy może zdarzyć. No przede wszystkim pokazuje to jedno, tak konkludując Państwu może, że jeżeli do tego doszło, to znaczy, że prezydent Erdoğan obawia się pójścia i głosowania. Znaczy, że on nie jest już pewny swojej władzy. Bo on naprawdę miał przez lata poparcie, on się nie musiał uciekać do takiej rzeczy. On po prostu wygrywał w cuglach. I oczywiście no, tam były wybory nieproporcjonalne, w sensie nie było takiego samego dostępu do mediów i tak dalej, ale mimo wszystko on miał naprawdę realne poparcie. A teraz to, co robi, pokazuje, że on się po prostu boi, że to realne poparcie stracił i próbuje się rozprawić na każdym froncie, żeby opozycja po prostu nie miała szans wygrać w wyborach. I taka jeszcze jedna rzecz, która bardzo często się pojawia, to znaczy Turcy wiedzą, że system ich jest coraz bardziej autorytarny, bardzo nie lubią oddawać to, co im z demokracji zostało. To widać przy wyborach w Stambule i przy tych ostatnich wyborach, które zostały anulowane, co Ekrem İmamoğlu wygrał po raz pierwszy. Pierwsza różnica to było kilka tysięcy głosów, ostateczna różnica to było kilkaset tysięcy głosów. Bo ci wszyscy, którzy niego nie głosowali, którzy wcale nie poszli na wybory, którzy nie widzieli w nim swojego kandydata, nagle chcieli pokazać, że oni mają realny głos, że oni mogą coś w tym państwie zmienić. I to jest kolejna rzecz, że jeżeli po pierwsze kryzys ekonomiczny będzie się pogłębiać, a się pogłębia, a po drugie, jeżeli będzie się zabierać ludziom to, co im zostało, im już niewiele zostało, to oni zrobią wszystko, żeby tego nie oddać. Bo jakby mają świadomość, że to jest jakby ostatnia rzecz. Poza tym, no właśnie pytanie, czy będą wcześniejsze wybory, jeżeli będą wcześniejsze, czy będzie startować Recep Tayyip Erdoğan, jak będą wcześniejsze, to może startować. Pytanie, jak wystartuje, to jak długo porządzi, no bo po nim już też widać po prostu, że jest zmęczony. Nie chcę powiedzieć, że jest stary, ale no też już ma swoje lata, ale jest też zmęczony. Są plotki o tym, że jest schorowany, ciężko powiedzieć, na ile to jest prawda. I na razie nie ma tak bardzo wizji, co dalej. AKP też się może podzielić po tym, co dalej. A więc to jest bardzo dużo bardzo ciekawych, otwartych pytań i bardzo dużo rzeczy się może zmienić. Wróżka powiedziała, że Kemal Kılıçdaroğlu umrze za 2 miesiące. 2 miesiące. No więc zobaczymy, czy tureckie wróżki się sprawdzają. Chyba wróżki w ogóle nie są To zgodne z akurat islamem. mężczyzna wózka. A, mężczyzna wróżek. Wróżek, tak. Ale akurat chyba wróżbiarstwo nie jest w Koranie dozwolone, choć ja nie wiem. A w każdym razie chrześcijanie nie powinni wierzyć w wróżby, a i tak różnie bywa. No więc takie rzeczy też mamy, więc ja myślę, że tutaj jest bardzo dużo pytań i na razie trzeba się temu przyglądać, to znaczy przede wszystkim temu, jak to zostaje rozwiązane, jak sobie z tym sama CHP radzi. No i będziemy się temu przyglądać i myślę, że będziemy Państwu opowiadać. Ja chciałabym, żeby Państwo po przesłuchaniu tego odcinka napisali nam w komentarzach, jak się Państwu podoba ten format. To znaczy ten format, kiedy już tam mnie pyta, a ja Państwu opowiadam o tym, co dzieje się w Turcji. Bo my chcemy takich odcinków nagrać więcej o tureckiej polityce, o partiach politycznych, o Turcji, Armenii i zobaczymy, co nam jeszcze wpadnie. Mogą też Państwo swoje propozycje pisać w komentarzach.
dlatego że mi się w ten sposób rozmawia łatwiej niż jakbym miała rozmawiać z komputerem, a z drugiej strony wydaje mi się, że czasem takie wyjaśnienie sytuacji też jest potrzebne po to, żeby nie tylko rozmawiać o relacjach międzynarodowych, lecz po prostu porozmawiać o tym, co aktualnie w Turcji się dzieje. W takim razie ja Ci dziękuję bardzo za rozmowę i tak jak wspomniałaś, zapraszamy Państwa do komentowania i zadawania pytań, być może też na temat właśnie związany z dzisiejszą naszą rozmową, czy inne tematy, jakie Państwu przychodzą do głowy. I oczywiście do subskrybowania, żeby nie przegapić nowych odcinków. I do polecenia innym, dlatego że jest to dość niszowe mimo wszystko. Myślę, że do wielu ludzi w dalszym ciągu nie trafiło, a naszym takim marzeniem jest to, żeby o tym Bliskim Wschodzie i Turcji szczególnie rozmawiać więcej, a ja obiecuję z swojej strony, że tutaj tej Turcji będzie dużo więcej, dużo częściej, więc liczę na Państwa wsparcie. Dziękujemy bardzo Dziękujemy. i do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu.